Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Siddar lamba guru bái, añí cúndor dua salam. Ói re, gom táibo buli ki hoiye? Ói, ehón góror mazé ki kol goijjí ni, añár báina golloi, nam no hoiyum deri. E góror mazé kol goijjí, kol goijjí de re, ehón kilip ekkán fúni ar eri, góror mazé kol goijjí, kol goijjí de re, hétattú hóbor failam. Duinna sóore loti bóle, duinna sóore loti bóle bicí urusul fosíndi, mani ki zaat gara híndi Bangladecóttu soil goille, soil goille de hín háiballa untú mabbagi goille, goille ar bóle bicí urusul óiye, bicí maramari óiye, metiri indi urusulotti giya fuain logiye, fuain bicí logiye, loi ziyaré bicí maramari óiye, hín bicí óite bicí maramari óiye, 12 zon bóle ziyata mabbagi dóijje. Tat untú tolottí nebi ekkán aiccé hoór tará. Añár báine hoódde nebi ekkán aiccé, abas óiye, nebi ekkán maittí ná añára fúinni. E doriyar mazé nebi nái, nebi táile militari asé dé. Héen hoiyé, hoódde indi borom indi giya ar haña giya mone ar fiji sekkomore asé dé, híin ó giyé. Hoódde tará sairó dótti gíri felaibó tarare. Ere furan furan fuain ziín asíl, híin loi giyói. Ítara honó eddur goli no faribó, ítara eddur goli no faribó. Añár de añáre musolman, añárar manúic sair fañs zon, sair zon hoiyé, sair zon duk faiyé bóle. Sair zon duk faiyé, te bade ar kessú no, moro to moro dui sair zon duk faiyé. Yá bóle 10 minit aní ki óiye, nizam óiye. Yá ó, yá 10 minit aní nizam óiye. Mani hétara giya gorí no faribó mamu. Añáre báine bodda dake, mamu no dake, bodda dake. Añí failli de to bodda dake to, híyanolla te ade híndilla hoiyé niya. Héddur híyan fúinni niya, te ade 12 zon enne de hín iskulot gosái diye bóle ya. Iskulot mazé gosái diye, iskulot mazé hétara zendilla gorá foré enne goríbo deri. Iskulot mazé gosái diye, te ade untú bóle tará bicí, fuain bicí giyé iskulottí. Tará furan furan fuain zere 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 ainde asé hín hín bóle fuain bicí loi giyé. Héen hoiyé. Añár báinattí hóbor failam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bóle, tumi কেমন আছো? আল্লাহর রহমত, তুমি কেমন আছো? আল্লাহ করে আরাম আছে, আমরা আরাম আছে, আল্লাহ তাআলা বেশি দোয়া করো আমার। আমার মেহনতর মধ্যে আল্লাহ তাআলা এই বরগুন মদত করো, আল্লাহ তাআলা এই কাজে হাত দিও। বুঝছো কি, আবার আজ এই আপনার তাহলে কি, আর আমলা ওরা আছে দিয়া। এ বেশি মারামারি চলিয়ে, পাঁচ জন ধরে নিয়ে, নিজে নিয়ে কুমিরে দিয়ে একটা ভাঙি, মগরে লড়াই, এরা হারা মজা হয়, এরা মারছে, দেখুন নি। মগর দরিয়া সরবে আইরা, ও এডিয়াল্লা চলে আইতে বুড়া শুধু, বুড়া হামলা করে বলে আসেনি, হিনরে মারি তারা নষ্ট করে দেওয়া লাগে। বাদে মগ পাঁচজন, পাঁচজন উগ্গা, দুইজন উগ্গা ধরা আইয়ে। ইন এডে একটা মামলা লেনদেন নিয়া। এখন আজ পর্যন্ত বিন্নে আরা এডে আর আটটা ন বাজে, এত আজ পর্যন্ত মারামারি চলে। তো গভর্নমেন্ট এলা নাকি তা নাকি মানে নিয়া। আল্লাহর রহমত সিদ্ধারা যাইলে ডিটেল খবর পাইন দে। কতদিন নোকসান অইয়ে, কতদিন মার খাইয়ে, কেন করছে, বেগুন ডিটেল খবর সিদ্ধারা যাইলে পাইন নি, ইনশাআল্লাহ, সরকার হাতের মিক্কে সিদ্ধারা যাইলে আমি অনরে হাজিনা বয়স সংবাদে সুন্দর ডিটেল দিন দিয়া। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ।